Ago ɖo agbasa fí, hunnɔgán acɛfɔ́n bó kɔ nɔ wɛ kɛ́byɔ́. Oflágbasá Radio Hwɛndo xó l'ONG Vivre Mieux tɔn ɖo égbé ɔ́, mǐ ɖo mercredi. Mǐ ɖo mercredi 28 septembre 2022. Ɖěe mǐ byɔ́ Oflágbasá ɖo jǐsá kpó gǔkɔn kpó sín acɛ mɛ, bokɔ́nɔ mǐtɔn Gédénɔ Dugbɛ́ sín acɛ mɛ, baba Hunɖalixo sín acɛ mɛ. Ojógbénɔ Aɖíxá sín acɛ mɛ, odá ce Akplɔ́ Acɛfɔ́n sín acɛ mɛ. Dútɛ́ mǐ ka mɔ, mɛ ce lɛ́ɛ? Mǐ mɔ Aklan Xosá, bokɔ́nɔ ma dɔn mɛ xwé, awo nɔ wa yi mì ma yi xwé, Aklan Xosá. A kan hǔn bo ka sá. Mɛ e kan bo sá ɔ́ nɔ ɖɔ bokɔ́nɔ sín ɖagbe gbeɖé kpɔ́n ǎ. Kan ma sá nɔ wɛ nɔ ɖe kún nú bokɔ́nɔ. Aklan Xosá nɛ́, a klan ɖokpó sá ɖokpó wɛ mɔ̌. A kan hǔn sá wɛ ɖɔ. Hwi mɛ e ɖɔ émí ná yi tomɛ vlavo ɖé bó ka xweyǐgbe tomɛ bó ɖɔ émí ná kplɔ́n dútɛ́ jí mì ka nɔ bó yi to énɛ́ mɛ a jí bó yi o, bó yi fá xwé bó yi ba do tɔn kpɔ́n, bó ma ka sɔ́ wá ɖɔ émí ná sá hwɛ̌ cóbó yi ǎ. A ka tunwun ɖɔ gbɛdo biba wɛ nyí énɛ́ a? Gbɛdo biba nɛ́. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ nɔ nyí bǒ ɖi nú kɛntɔ́. Ɖó hwenu e fá ɔ́ ɖɔ xó dó gběbíblá ɖé wú alǒ awǒvi ɖé wú vlavo, bɔ hwɛ ó kpɔ́n kú bó tunwun ɖɔ ɛɛn, zǎnzǎn ná yi bɔ é ná nyɔ́, gbɛzán ná yi bɔ é ná nyɔ́. Un ka ná mɔ mɛ ɔ́ ǎ, un ka ná mɔ nǔ yi ǎ. Bó ɖɔ ɔ́ kpowun ɖɔ xó émí kanbyɔ́, bɔ do ɔ́ ɖo te kpɔ́n fínɛ́, mɛ e nɔ sú do mɛɖé tɔn ǎ. Do towe a ko hun nyi te fínɛ́. Do kinkan ɔ́, do hunhun wɛ. A hun nyi fínɛ́ lě ɔ́, tunwun ɖɔ hwi jɛ́n ja súsú gbé. A ma kpé wú bó yi sú ǎ, é ka ná wá nyí nǔɖé sín agba towe bɔ a nǎ sú. Tɔ́n mi ma ɖo nǎ sá hǔn mi ma kan ó. Énɛ́ ɔ́, un zé ayixa mitɔn ɖó nǔ jí wɛ. Aklan Xosá nɛ́. Mi ná tunwun ɖɔ gbɛ gbónɔ fí ɔ́, nǔ e gbɛtɔ́ ná wa bó ná ɖe kúnnu ɔ́ ɖě ka tíin ǎ. Aklan Xosá ɖɔ: a wa ɖagbe ɔ́ káká, alɔgúdo kpɛ́já ka ná yí mɛ. Aklan Xosá nɛ́. Ɛɛn, nú a ɖɔ gbɛtɔ́ e gbɛ fí bǐ ján ɖɔ ɖagbe towe ɔ́, hǔn a ka xwe fí ɖé ǎ. Nú xó e ɖɔ gbɛtɔ́ ka ɖe ɖó wǔtu towe nɛ́ a ɖɔ mì ná ɖótó bǐ ɔ́, hwi lɔ a ka xwe fí tí ǎ. Énɛ́. Ɖó a nǎ tunwun ɖɔ mɔ̌ wɛ gbɛ gbónɔ fí ɖe ɔ́ nɛ́. Aklan Xosá nɛ́. A ɖo nǔɖé kɔn ma kpɔ́n gǔdo ó. A nǎ tunwun ɖɔ è ɖó ná critiquer mɛ ɔ́ dandan. É ɖɔ nǔ towe sín. É ɖɔ nǔ towe jɛ́n wɛ. Gosín bɔ è gɔn nǔ towe ma ɖɔ ma tíin. Nú è ka ɖo nǔ towe ɖɔ wɛ ɔ́, a zé ayixa ɖé kɔn bó tunwun ɖɔ ɖě mì ko kpan kɔn nǔ ɖɔ mì xweyǐgbe gúdo, nukɔn yi mì ɖe. Mɛ e ɖɔ nǔ towe ɔ́, é ɖɔ káká ná lɛ́ kɔ wá, ɖó è ɖó zǒnɔ atín ɖé bó ma ka kpé bó hu ǎ ɔ́, è nɔ wá nɔ yɛtɛn tɔn. Aklan Xosá nɛ́. Tɔ́n mi atɔn mi jɛ nǔɖé kɔn hǔn, ní mi ɖo nukɔn kpɔ́n wɛ. Ɛɛn, mi ɖo nukɔn kpɔ́n wɛ kpowun. Ɖó gan mi ɖó ma ná sa kpɛ́ tɔn mi. Mi ɖo nukɔn kpɔ́n ɖo yiyi wɛ. È ma kpɔ́n gǔdo gbeɖé ó, Aklan Xosá nɛ́. Mi jɛ fá un ɖɔ nǔkinkan ɖě lɛ́ɛ ǎ, mɛ fá ɔ́ jɛ́n mi kan ɔ́, mi kɛnklɛ́n, mi nɔ sá vɔ̌ dandan. Mi ba nǔɖé ɖɔ kpowun bó yi fá xwé nyi mɔ̌ ǎ. A kan fá ɔ́, do ɔ́ jɛ ayǐ ɖó xó ɔ́ ta mɛ, ó tunwun ɖɔ nǔ ɔ́ jɛ́n nɛ́, è kpa bó bló ǎ, é ɖésú nɔ wá ɖó mɔ̌. Bɔ nǔ a ka ná wa bó ná yi nukɔn ɔ́, gbɛtɔ́ ná lɛ́ forcer jɔ ná bló ǎ. Mɛ mɔjɛmɛ gěgé ka hwe dó ɖo ali énɛ́ xo. Ɖó mi ná tunwun ɖɔ nú ɖɔ è ɖo fá xó ɖɔ wɛ lě ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ hwenu e fá jɛ ayǐ wɛ kéze ɖé lɛ́ɛ bǐ wɛ ko ɖo fínɛ́. Zǎnzǎn hwe jí, gbada hwe jí, só jí, xo jí bǐ ko ɖo fínɛ́. Hɛ̌nnu e mɛ a jɔ ɖe ɖo fínɛ́, é nyɔ̌nu a nyí ɔ́, asú towe hɛ̌nnu ko ɖo fínɛ́, bɔ yě bǐ ná ɖɔ xó dó xó ɔ́ mɛ, bó ka ná ɖɔ mì ɖo nǔ lě lě ba bó ná wa azɔ̌, a ka sɔ́ ná yě ǎ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, é jɛ́n wɛ akánxɔsá ɖe ɖɔ hwi mɛ e wá yi dó akpagbe nú mɛɖé, hǔn lɛ̌ vɔ́ sú. Ɖó xó ɖɔ ma bló ɔ́, é nɔ hɛn tagba wá, é nɔ hɛn azɔn wá, é nɔ hɛn kú wá, é nɔ hɛn wǔvɛ́ wá. Akánxɔsá nɛ́. Bokɔ́ ma dó mɛ xwé, awɔnnu ma nyí mɛ xwé. Xɔfá ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ mi mɛ e ɖó vɔ̌ ɖé bó ná sá, mi mɛ e ɖó adlá ɖé bó ná ɖe, mi kɛnklɛ́n, mi ma dó vɔ̌ ná gbeɖé ó. Mi cí te d'é wú, mi ɖi ɖɛ síin, ɖagbe mitɔn wɛ. Ényí mǐ ná ɖɔ dandan mi forcé mi bló ǎ. A ka dó gǎn bó bló bó myɔ nukún bó bló ɔ́, è nɔ mɔ fɛ́nú tɔn dandan. Bó nɔ gán acɛ fɔn bokɔ́nɔ wɛ kɛ́. Hwi mɛ e ɖɔ bó se bó ma kíá ná ɔ́, mɛ énɛ́ wɛ nɔ ɖo wǔvɛ́ se wɛ. Xɔfá Nagbé ka nɔ mi ná se wǔvɛ́ gbeɖé kpɔ́n ǎ. Mi kpɔ́n ajixwe tlóló, mǐ mɔ Osácɛ́, lo ɖíe awǎglátɔ́ wá bó dó awǎ wú we. A se bó sá cɛ́cɛ́, da nú we cɛ́cɛ́. A ka se bó sá mɔ wɔmú, á da nú we wɔmú. Énɛ́, Sácɛ́ nɛ́. Xɔfá ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ din ɔ́ mi wá xó ɔ́ wú lo nɛ́, ɖě mi xó lɛ́ se din ɔ́ mi fɔ́n d'é jí. Nú mɛɖé ɖɔ xó ɖé fí ɖé dɛ́ nyi gbɛtɔ́ ba dó akpagbe ná hǔn yi ɖe. Vodún a ɖɔ ná a, yi ɖe. A yi xwé ɖé gbe, yɛhwe ɖé xwé bó ɖɔ xó ɖé, yi bló síin. A yi kan nǔ wɛ a, sá vɔ̌. Atɛfá wɛ a, ɖe adlá. Xó énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ tají e nɔ gbégbé ɖo fí. Dandan. Énɛ́ Sácɛ́ nɛ́. É ɖɔ mɛ e ka se bó sá cɛ́cɛ́ ɔ́, é wɛ nɔ da ná cɛ́cɛ́. A ka sá wɔmú ɔ́, é ná da nú we wɔmú. Ɖěe gbɛtɔ́ zé bó zé gwě sín walɔ bó yi sá vɔ̌ kpódó gbɔ̌nví kpó ɔ́, é ka hu agbanlín sín vǐ. Mi ná tunwun ɖɔ nǔ e wa gbɛ fí ɔ́, é jɛ́n nɔ lɛ́ vɔ́ ná nǔgbɛ́ ɖo nǔ we wa wɛ ǎ. Nǔ ɖokpó e mǐ dó nyi bló ya bó ɖo yi wá xweyǐgbe. Mǐ kpɔ́n akwɛ́xwé tlóló ɔ́, mǐ mɔ Fúyɛ̌. É ɖɔ do vɔ́n nyi dó do cóbɔ é ka tɔ́n. Fúyɛ̌ ɔ́, fú ɖokpó wlɛ̌n ɖokpó e mɔ̌. Fú ɖokpó wlɛ̌n ɖokpó, fú kpa yɛyɛ nɛ́. Ajinɔ hu yɛyɛ dó do. Xɔfá ɖɔ mi tɛ́nkpɔ́n bó ɖu walɔ ní walɔ ɖagbe kpɛɖé ɖo égbé sín ayǐhɔ́n mɛ. Ɖó é ɖɔ mɛɖé bló sɔ́ yi do ɔ́ mɛ ɔ́, é ná tɔ́n, nyǐkɔ tɔn ná tɔ́n, fú kpa yɛyɛ nɛ́. Bɔ mɛ ɖo acéjí nú xóxó ɖé ko ɖo ayǐ ɔ́, mi tɛ́nkpɔ́n bó régler xó énɛ́ lɛ́ɛ síin. É ka ɖɔ xó ɖé ɖo ali bó jǎwe nú mɛ. Ényí mɛɖé ko ɖó xó ɖé bɔ é nyí ahize xó ɖé, xó wá hǔn mi zé xa bó zé bló ná. Sácɛ́ nɛ́. Fúyɛ̌, Xɔfá ɖo ɖiɖɔ ɖɔ mi tɛ́nkpɔ́n bó ɖě mi ná bló dépense égbé hǔn mi tɛ́nkpɔ́n bó hɛn ayixa wú kpɛkpɛɖé, ɖó nǔ lɛ́ɛ ná byɔ́ fomɛ kpɛɖé ɖo égbé sín ayǐhɔ́n mɛ. Hunnɔgán acɛ fɔ bokɔ́nɔ wɛ kɛ́. Vodún tɛ́ mǐ ka hɛn ɖó égbé wɛ ka nyɔ́ tawun? Mǐ ná hɛn vodún mǐtɔn Ogǔ Gbǎdágli ɔ́ dó awu. Ogǔ Gbǎdágli ɔ́, nú mǐ jló ná ná nǔɖuɖu ɔ́, mǐ ná ná ɖo hɛ̌nnu mǐtɔn lɛ́ɛ nu, xwé mǐtɔn lɛ́ɛ gbe. Mɛ e ma ɖó ǎ ɔ́ ní yi TGV, Temple de Grande Victoire, Dah Mehou Rabbi Tan Kpɔcéjí sín temple mɛ. Mi jɛ fínɛ́ ɔ́, mi ná ná nǔɖuɖu gǔ mitɔn, bɔ fífá ná tíin bɔkɔɔ. Yě ná yi gbɔn énɛ́. Mi ka ná nǔɖuɖu fá mitɔn lɛ́ɛ. Fá ɔ́ ɖo tají, énɛ́ ɖo do ɔ́ jí. Mi mɛ e ko lɛ́n ma se fá dó amasin mɛ lɛ́ɛ, mi ma dó vɔ̌ ná ó. Énɛ́, é ɖo nécessaire ɖo TGV, Temple de Grande Victoire, mi jɛ fínɛ́ mi ná vɔ́ bló. Mi ka vɔ́ ɖo bokɔ́ mitɔn mɛ se kpɛ́n mi ɔ́, mi yi fínɛ́ mi ná vɔ́ wa azɔ̌ mitɔn mɛ jɛ hǔngbé jɛ Ogángbe. Ama tɛ́ mi ka ná zán ɖó égbé ná wa azɔ̌ nú mi ganjí, bó nyí do ɔ́ sín ama? Mi zán tegbésúma ɖo égbé ɔ́, é ná cɛ nú mi káká. Hunnɔgán acɛ fɔn bokɔ́nɔ wɛ kɛ́. Un dó gbe nú Dah Mehou Rabbi Tan kúdó tozɔ́. Mɔ̌ ɖokpó jɛ́n ka dó gbe nú Fagbasa sín vǐ lɛ́ɛ bǐ, tlala ɔ́, Fanu Boris. Dó gbe mi káká ɖɔ kézɔ́ mɛ ná nyɔ́. É sɔ. Hunnɔgán ce fún bó kɔ́ wɛ kɛ ɖo 96 12 51 99. Mɛ ce lɛ́ɛ, é ná cɛ mi káká. Mi kú dó mɔ̌ jɛ mɛ.